Kiambote luzimpangi. Nzolele vutula mvutu kwa mpangi yayi kembi vo, mono ka ngieti vova Kikongo ko, kadi Kikongo i kiokio bavovanga ku Matadi. Luzeyi vo nkembi vo nkumbu a munu Mbuta Ngizulu, kiokio ka kena Kikongo ko. Kena Munukutuba, Kituba, ou on peut dire Kikongo ya l'État. Kadi mo zazingi basadilanga mu Kikongo zatuka. I sa vo i kiokio bavovanga ku Matadi, ku Pointe-Noire, Nkayi, Bandundu, Boma et consorts. Luzeyi, bantu batuka mu zinsi zau bayiza ku nsi zeto, bamona vo Kikongo kena mpasi, kadi variantes zazingi zena, Kimanianga, Kindibu, Kamba, Dondo, Lari, Kiyombe. I dina basa créer, bonso bakambanga vo créole, ndinga yimosi mu sa faciliter kwandi communication. Ye wunu kiaki tubokilanga kio vo Kikongo. Nkatu, lufweti sanga préciser. Kikongo ya l'État, Munukutuba, evo Kituba. Kadi Munukutuba, pour décortiquer, ça veut dire munu, moi, kutuba, dire ou parler. Donc, moi je dis, moi je parle. I sa vo mono, Kikongo ivovanga, kansi variante ya Kimanianga. Ye Kimanianga ki ivovanga, ka ngena ye difficulté ko mu sa comprendre zi dialectes zankaka, ou bien variantes zankaka, Yombe, Kamba, Dondo, Lari et consorts. Donc, voilà un peu pour préciser. Matondo mamingi, et merci pour vos soutiens, merci pour vos messages, et ça me va droit au cœur. Lusala kiambote.